Sajak-sajak Cinta, karya W.S. Rendra. Setiap ruang yang tertutup akan retak karena mengandung waktu yang selalu mengimbangi, dan akhirnya akan meledak bila tenaga waktu terus terhadang. Cintaku kepadamu, juwitaku, ikhlas dan sebenarnya, ia terjadi sendiri. Aku tak tahu kenapa. Aku sekedar menyadari bahwa ternyata ia ada. Cintaku kepadamu, juwitaku, kemudian meruang dan mewaktu dalam hidupku yang sekedar insan. Ruang cinta aku berdayakan, tapi waktunya lepas dari jangkauan. Sekarang aku menyadari usia cinta lebih panjang dari usia percintaan. Hasanah budaya percintaan, pacaran, perpisahan, perkawinan tak bisa merumuskan tenaga waktu dari cinta. Dan kini syairku ini, apakah mungkin merumuskan cintaku kepadamu? Syair bermula dari kata, dan kata-kata dalam syair juga meruang dan mewaktu. Lepas dari kamus, lepas dari sejarah, lepas dari daya korupsi manusia. Demikianlah maka syairku ini berani mewakili cintaku kepadamu. Cuitaku, belum pernah aku puas menciumi kamu. Kamu bagaikan buku yang tak pernah tamat aku baca. Kamu adalah lumut di dalam tempurung kepalaku. Kamu tidak sempurna, gampang sakit perut, gampang sakit kepala, dan temperamenmu sering tinggi. Kamu sulit menghadapi diri sendiri. Di balik keanggunan dan keluasanmu, kamu takut kepada dunia. Cuitaku, lepas dari kotak-katik analisa, cintaku kepadamu ternyata ada. Kamu tidak molek, tetapi cantik dan juwita. Jelas tidak imakulata, tetapi menjadi mitos di dalam kalbuku. Sampai di sini aku akhiri renungan cintaku kepadamu. Kalau dituruti, toh tak akan ada akhirnya. Dengan ikhlas aku persembahkan kepadamu. Cintaku kepadamu telah mewaktu, syair ini juga akan mewaktu. Yang jelas usianya akan lebih panjang dari usiaku dan usiamu.